Hola amigos, bienvenidos a un nuevo episodio de Just Rolled In. El cliente vino después de haber instalado un alternador por su cuenta y su auto se apagó en la carretera. El auto enciende. No sostiene el auto. Así que compré otro BM Duelo y el vendedor dijo que tenía una fuga de aceite, probablemente necesita un motor nuevo. Resulta que la manguera válvula de ventilación del cárter está agrietada. ¿Realmente tenían mucho miedo de quedarse sin aceite? Sí. Eso es un balde de 5 galones y ese chorro sigue saliendo con fuerza. El cliente chocó con una banqueta, reemplazó la cremallera y solicita alineación. También pide revisar los faros. No funcionan. El cliente vino quejándose de que su auto se apaga aleatoriamente. Cuando el técnico encendió el motor, sonaba así. Encontraron que el aceite estaba completamente plateado. Este vehículo llegó con algunos problemas en las llantas. El cliente reporta ruido al pasar topes. Sabes, yo me pregunto por qué. Sabes, realmente no entiendo cuál es el gran problema, por qué todos se quejan de estos alternadores de Porsche. Porque una vez que quitas todo, literalmente solo son... Justo aquí. Entonces, Fácil. El cliente dice que escucha un ruido extraño proveniente de su motor. Esto es lo que encontró el técnico. Hoy tenemos un Cadillac STS 2008 en el elevador. El resorte de la suspensión se salió. El auto llegó sin etiqueta de aceite y no se sabía cuándo fue el último cambio. Esto encontró el técnico. Cada vez que llegan los clientes y en cuanto saco la varilla medidora, como puedes ver aquí, ¿qué demonios es todo esto? Rayos. Es completamente lodo transparente. Ahora veamos cómo se ve la tapa del aceite. Lodoso. Hoy vino una mujer por una llanta. El taller vio que cada una era de distinto tamaño y la convenció de cambiar las 4. Al traerla, oyeron un ruido fuerte y vieron que el cubo de la rueda estaba destruido y el eje CV giraba libre. También notaron que todas sus llantas estaban balanceadas increíblemente mal. Lo es gravemente dañado. Y sobre el globo. Y ella no puede conseguir las piezas. ¿Para arreglarlo? para arreglarlo. Eso está bastante mal. El cliente dice que el vehículo de repente dejó de moverse. Es increíble lo que pasa cuando ignoras una pequeña fuga de aceite. Sabes, si yo fuera ingeniero automotriz, diseñaría un embudo alrededor del filtro de aceite para que convenientemente escurriera todo hacia el chasis solo para molestar a la gente. Bravo, amigos. Tienen mi humor, muchachos. Este mini clásico vino porque se quejaron de que su motor de 848 cc se apaga cada vez que se pisa el clutch. Eso es lo que queda de las arandelas de empuje. Y la mejor parte es que no hay cárter de aceite para esto. Es la transmisión. También haremos una reconstrucción de la transmisión. Solo estoy contando los días hasta que mi elevador falle y el auto me aplaste. Ya es el día 5. Este Chrysler Sebring 2008 llegó para que revisaran los frenos.
El taller halló el cilindro maestro vacío y al quitar las ruedas delanteras, el técnico notó que faltaba la pastilla exterior del lado del conductor y la interior del lado del pasajero. Recomendaron cambiar pastillas, discos, pinzas y mangueras delanteras. El cliente rechazó todo y se fue manejando. El cliente llegó sin mencionar que la palanca de la direccional estaba rota. Cuando el taller le informó al cliente sobre eso y sugirió la reparación, el cliente rechazó las reparaciones y se fue manejando. El cliente comenta que la parte delantera parece flotar. El cliente comenta que su dirección asistida no funciona. Esa es la polea del tensor que le quitamos. Está completamente trabada, no se mueve nada. No tengo idea de por qué ese soporte de energía no estaba funcionando. El cliente reporta que un camión con remolque arrojaba restos de llanta frente a ellos. El cliente intentó esquivarlo a 80 millas por hora y este fue el resultado. Una barra de aluminio evitó que dañara el radiador, solo afectó la defensa y un sensor. Creyeron que era un pedazo de llanta que golpeó el auto, pero al llegar a casa vieron que era del ring. Aquí está su bolsa de hockey. Ayer hizo casi 100 grados. Huele absolutamente maravilloso. Comentó que se apagó en la carretera, así que lo arrancaremos para ver qué sucede. Echemos un vistazo bajo el cofre, ¿de acuerdo? Pensé que solo sería algo rápido como la batería o el alternador, algo así. Uy. ¿De dónde viene todo ese aceite? Vaya. Bueno, creo que encontré el problema. No estoy exactamente seguro de qué pasó o qué está roto ahí, pero definitivamente no debería haber un agujero ahí. Así que... La Ford Ranger 2005 rompió el eje trasero al regresar del campamento de entrenamiento y pasar sobre una banqueta. GMC Terrain 2019 con 146,000 millas llegó porque el cliente escuchó un estallido mientras manejaba y se encendieron todas las luces del tablero. Remolcaron el auto, dijeron que tenía fuga de aceite y pidieron al taller revisarlo. El técnico halló que el tubo de carga de aire se rompió por contaminación de aceite causada por el sistema válvula de ventilación positiva del cárter y el turbo dañados. El aceite se fugaba por todos lados porque el sistema válvula de ventilación positiva del cárter dejaba pasar la presión del turbo al cárter. El taller notó que el motor tenía demasiado aceite. Al preguntar por el último cambio de aceite, el cliente mencionó que dejó de hacerlos hace tiempo porque el motor consumía mucho aceite y solo lo rellenaba. El taller arregló el tubo reventado y les dijo que cambiaran el auto. El cilindro maestro nuevo se instaló y tras la tercera bombeada dejó de llegar líquido a los frenos traseros al purgar. Al desarmar, el técnico vio que el pistón secundario estaba totalmente atascado en el cilindro, incluso siendo un cilindro maestro nuevo. Todos los sellos también ya se estaban deshaciendo. El cliente afirma que el vehículo está en perfectas condiciones estructurales. No necesita absolutamente nada. Está bien, no sé dónde está el inspector. Puedes enviar clips que hayas grabado personalmente en nuestro sitio web en justroledinit.com. Espero que hayas disfrutado el video. Por favor, deja un like o suscríbete si aún no lo has hecho. Gracias por ver.